Dewis Ameer ydy'r cwrs cynta, a mae o'n gaddo bwyd hawdd i'w baratoi a blasus. Fi wedi cadw yn syml heddi gyda'r starter a fi'n mynd i wneud Beth-Chi'N-Galws. Beth-Chi'N-Galws? Na, sneb di anghofio'u henwa nhw. Dyna be ydy'w henwa nhw. Mae eisiau gratio y tato yma. Gratiwch y tatws? O, gret o. Mwyn gwneud y cwrs yma'n gret, mae angen gretio. Iawn. A wedyn byddwn ni'n gratio caws. Mae lot o gret o'n digwydd yn hwn, oes e? A wedyn bydd eisiau chopo winons yn denau iawn ac yn fan. Weles i rhywun yn torri winons dyn o blaen a llwy yn ei gig. Am ryw reswm. A oedd yn gweud bod ti ddim yn cadagre os wyt ti'n rhoi llwy yn dy gig. Ac ydy o'n gweithio? Fel yw, yn byd nawr. Mae'r ddamcaniaeth yna'n rybys. Na gyd wedi i. Fflwr. Nesa y 2 wy sydd angen. So fi'n cymryd fi'n ffroi hwn, loads o fe mewn nawr, fel deep fry yw e fe? Sa'n gwario lot o amser i creu nhw mewn i peli. A mae hwnna'n bwysig, achos os chi'n creu nhw mewn i rhyw fath o peli, bydd nhw ddim yn coginio'n dda ar y tu fewn. Ni moyn nhw bach fwy frown yna, achos ni'n trial cael y look onion bhajis. Ti'n fawr mae hwn yn dir peryg iawn nawr. Achos mae hwn yn agor yn llyged i bosibiliadau deep fat fryer, ydw e? Bach o halen, a mae'r starter wedi cael ei wneud.